الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول حي على الفلاح حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya masyiral muslimin wa jumratal mu'minin rahimakumullah. Ruya an Nabi Hurairah radhiyallahu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kunta li sawmika yaumal jum'ati ansit wal imamu yahdugu faqad lagaut ansitu athabakumullah wasma'u ajarakumullah wa ati'u rahimakumullah. Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala Sayyidina wa maulana Muhammad Allahumma qawwil Islam minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wansurna ala iqamatiddin Rabbi ikhtim lana minka bil khair wa ya khairan nasirina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahu akbar Allah
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله الذي جعل الإسلام خضوعا وانقيادا والإيمان تصديقا وإذعانا وجعل الإسلام إخلاصا له في العبادة وسعيا في مصلحة الأفراد والجماعة. الحمد لله الذي أنزل علينا كتابا مبينا وكان آخر ما أنزل من آياته اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا يعبأ بكلمات لا صلة لها بالقلوب ولا بأعمال تخالف ما في الصدور. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مبين أركان الإسلام أنها شهادة وصلاة وصيام وزكاة وحج البيت لمن استطاع كما بين أصول الإيمان. وأن من شعابه الحياء وأن كلمة التوحيد أعلاها وإماطة الأذى عن الطريق أدناها. فصلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الذي شرح الله صدورهم للإسلام وحبب إليهم الإيمان. جزاهم الله أحسن الجزاء بما عملوا لإعلاء هذا الشأن. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن للإسلام أمارة تدل عليه وللإيمان علامات ترشد إليه. وليس كل من زعم الإسلام مسلما ولا كل من ادعى الإيمان صادقا. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebetulnya Allah Subhanahu wa taala telah kirim diri kita ke dunia ini. Telah Allah ciptakan diri kita kemudian dikirim ke dunia ini. Tujuannya bukan hanya membangun dunia ini. Tujuannya bukan hanya membangun perkebunan-perkebunan, persawahan-persawahan, pertanian-pertanian.
kemudian bangunan yang megah-megah, mencari harta yang berlimpah. Tujuan manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia ini sebagaimana firman-Nya, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk menyembah, tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala di bulan Rajab ini Allah telah perintahkan melalui nabinya, Allah telah angkat, Allah telah mi'rajkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Sidratul Muntaha. Di sanalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberi hadiah untuk Rasulullah sekaligus untuk umatnya, untuk diri kita semata. Hadiah yang begitu bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini hadiah ini harus semata sebelum umat ini diberikan khusus kepada para nabi, para rasul. Para nabi, para rasul diberi hadiah ini tujuannya diantaranya ada masalah-masalah langsung melalui pelantara ini Allah Subhanahu wa taala Allah turunkan nusrahnya, Allah turunkan pertolongannya, yaitu salat Allah Subhanahu wa taala. Hadiah yang luar biasa yang Allah berikan kepada nabi, para rasul. Ketika ada masalah, salat lagi. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum Isra Mi'raj beliau sudah terbiasa ketika berjumpa dengan Jibril alaihi salam. Jibril mengajarkan bagaimana cara salat. Kemudian Rasulullah ajarkan kepada keluarganya, Siti Khadijah, termasuk Sayyidina Ali karena diasuh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sebelum ada perintah salat, sebelum Rasulullah diisrakan, maka sudah dikerjakan. Kok senang sekali saya mengerjakan ini? Maka ditanya, apa ini ya Rasulullah? Ini diajarkan oleh Jibril. Allah Subhanahu wa taala, kemudian Allah Subhanahu wa taala meresmikan salat 5 waktu dihadiahkan kepada Rasulullah dan umat ini, termasuk kita semata. Begitu mulianya umat ini dikasih hadiah yang luar biasa. Allah Subhanahu wa taala, maka dikatakan as-salatu mi'rajul mu'min. Salat adalah mi'rajnya orang beriman. Kalau dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikasih fasilitas khusus, kendaraan khusus untuk mi'raj, untuk berjumpa dengan Allah, talaqi kepada Allah Subhanahu wa taala bila kaifin wala mithal. Berjumpa dengan Allah seolah-olah Allah berfirman kepada Rasulullah, "Wahai Muhammad, saya hadiahkan ini salat untukmu dan untuk umatmu." Berapa banyak ya Allah? Yaitu 5 waktu, 50 waktu. 50 waktu Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika Rasulullah turun dari Sidratul Muntaha kemudian menuju langit ke-7, kemudian ke-6 jumpa dengan Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa ini nabi yang begitu sayang kepada umat Rasulullah SAW. Sehingga ditanya, "Wahai Muhammad, dapat perintah apa engkau dari Allah Subhanahu wa taala?" "Wahai Nabi Musa, Allah telah memberi hadiah kepadaku dan untuk umatku, yaitu salat 50 waktu." "Wahai Muhammad, itu berat, kamu kembali lagi. Tidak mungkin umatmu bisa melaksanakan salat 50 waktu itu. Pergi lagi, minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya dikurangi lagi." Allah Subhanahu wa taala, begitu sayangnya Nabi Musa, begitu sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat ini. Dengan sarannya Nabi Musa alaihi salam, Rasulullah balik lagi minta didiskon kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, bisakah dikurangi ini salat 50 waktu?" Hanya dikurangi 5 sehingga menjadi 45. Allah Subhanahu wa taala turun jumpa dengan Nabi Musa di langit ke-6. Nabi Musa bertanya lagi, "Dikurangi berapa?" 5. "Minta lagi. Tidak kuat umatmu ini." Kemudian Nabi Musa alaihissalam nyuruh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bolak-balik mondar-mandir berjumpa dengan Allah sehingga dikurangi 5 sehingga menjadi 5 semata. Maka ketika turun yang terakhir ini semata, jumpa lagi dengan Nabi Musa di langit yang ke-6 ini.
Maka sama Nabi Musa, wahai Muhammad, balik lagi, minta dikurangi biar satu waktu saja itu umatmu. Akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau, wahai Nabi Musa, kalau saya minta dikurangi lagi, kemudian Allah Subhanahu wa taala kurangi, nanti sama sekali tidak akan mendapatkan sholat. Allah Subhanahu wa taala, ini mujahadahnya Rasulullah, bolak-baliknya Rasulullah ke Sidratul Muntaha berjumpa dengan Allah telaki Allah Subhanahu wa taala. Maka 5 ini, itu kata Nabi Musa, tidak kuat umatmu, tidak kuat. Ternyata Allah Subhanahu wa taala, banyak orang dikasih sholat 5 waktu masih didiskon lagi. Hati-hati Allah Subhanahu wa taala. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat hadiah ini, dikasih fasilitas khusus, bahkan dijaga betul oleh Rasulullah sampai akhir hayatnya sholat ini Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita mau diskon Allah Subhanahu wa taala, nanti ditunggu di alam kubur namanya Sujaul Aqra, yang bikin atraksi bagi orang yang meninggalkan sholat, yang kepalanya ada 70 kepala, yang panjangnya Sujaul Aqra ini adalah 1 bulan perjalanan Allah Subhanahu wa taala, yang akan mencabik-cabik orang yang meninggalkan sholat yang 5 waktu. Kenapa dia tidak mau menghargai sholat ini, sedangkan sholat ini adalah sholat hadiah khusus dari Allah yang dihadiahkan kepada umat Muhammad, dihadiahkan kepada nabinya Sayyidul Anbiya wal Mursalin, kok malah disia-siakan. Maka Allah Subhanahu wa taala, betul-betul kita jaga sholat ini Allah Subhanahu wa taala. Ini hadiah yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada kita Allah Subhanahu wa taala. Bukan perkara yang sepele. Rasulullah sampaikan, siapa orang yang hina itu? Orang yang hina adalah orang yang meremehkan sholat. Fahuwa ahwan indallah man hanatis sholah fahuwa ahwan indallah. Orang yang hina adalah orang yang menghinakan sholat itu. Itulah orang yang hina di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apalagi meninggalkan sholat. Ini sholat perkara yang besar. Maka dalam safar pun dikasih diskon oleh Allah Subhanahu wa taala untuk umat ini. Ketika safar memenuhi perjalanan, safar memenuhi musafatus safar, qasrus bisa dikosor sholat. Jangan sampai sholat ditinggalkan dalam keadaan apa saja. Dalam keadaan sakit ada caranya sholat ketika sakit, ketika safar ada caranya sholat ketika safar. Allah Subhanahu wa taala, tidak ada caranya meninggalkan sholat, tidak ada. Allah Subhanahu wa taala, maka azab begitu besar bagi orang yang meninggalkan sholat itu, hampir-hampir disamakan dengan kufur. Allah Subhanahu wa taala, ini nikmat yang begitu besar, hadiah yang begitu besar, mari kita terima. Ada masalah apa saja, solusinya sholat. Wasta'inu bis sabri was shalah. Ada masalah keluarga, sholat kepada Allah, munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan sholat sudah dipraktekkan oleh Sayyidul Anbiya wal Mursalin ketika perang Badar. Allah Subhanahu wa taala, maka Rasulullah sholat 2 rakaat kemudian munajat kepada Allah, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Nusratullah Allah turunkan dalam masalah-masalah genting. Rasulullah melalui sarana sholat. Lah ini sholat ini berlaku untuk umat ini Allah Subhanahu wa taala. Untuk kita ada masalah kok yang diingat sholat, kemudian mintalah di dalam sholat itu, ya Allah saya punya masalah, Engkau yang menciptakan masalah, Engkau yang menguji saya ya Allah, Engkaulah yang meluluskan ya Allah, selesaikan masalah saya, keluarga saya, ekonomi saya. Sebentar lagi kalau orang sudah merengek-rengek kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan selesaikan. Tidak ada orang yang datang ke dunia ini tidak penuh dengan masalah Allah Subhanahu wa taala, siapapun orangnya. Orang yang baik pun akan ada masalah-masalah, orang sebejat apapun di dunia ini akan mendapatkan masalah-masalah semuanya, karena dunia ini adalah ujian. Tidak ada orang lepas daripada ujian-ujian Allah SWT. Siapa yang lulus? Yang lulus adalah orang-orang yang senantiasa mengikuti para nabi, para rasul. Dia akan lulus nanti ujiannya, sehingga mendapatkan nilai-nilai yang luar biasa. Nanti dikasih anugerah oleh Allah SWT, itu surganya Allah SWT. Siapakah orang yang lulus dari ujian? Orang yang senantiasa takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang senantiasa takwa kepada Allah, selalu Allah kasih solusi. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dalam keadaan apa saja dia sabar, salat lagi, sabar lagi. Kemudian minta kepada Allah, ya Allah tolonglah saya ya Allah. Waktu malam menangis kepada Allah SWT. Ketika manusia dalam keadaan tidur, wan nasu niyam,
kemudian berdiri munajat kepada Allah, ruku, sujud, minta kepada Allah, ya Allah, seluruh para nabi, para rasul Engkau kasih masalah, yang bukan nabi, para rasul juga Engkau kasih masalah, kekasih-kasihmu juga Engkau kasih masalah, ya Allah saya juga punya masalah, tolonglah sebagaimana Engkau tolong para nabi, para rasul. Insya Allah dalam waktu sekejap Allah akan turun Allah SWT. Kalau seumpamanya belum tampak turun, memang Allah uji dengan kesabaran kita, karena mau dikasih hadiah yang lebih besar, yaitu surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita senantiasa di bulan Rajab ini tambah meningkat iman kita, takwa kita kepada Allah, Islam kita. Maka perlu diperbaharui. Maka setiap Jumat khatib bagaimana orang itu supaya takwa kepada Allah, termasuk khatibnya sendiri, supaya meningkat imannya kepada Allah, sehingga nanti dikumpulkan diri kita semuanya, keluarga kita, bahkan guru-guru kita dikumpulkan bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surganya Allah Subhanahu wa taala. جعلنا الله وإياكم من الفائزين الآمنين وأدخلنا وإياكم في زمرة المتقين المؤمنين الموقنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا ونورنا ومولانا محمد وجعل من خيار أمته ومن أهل شفاعته برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعلموا أنكم قادمون إلى الله، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه الكريم، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين، وارحمنا معهم بعفوك وكرامك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد أهل بيتنا وأقاربنا وذريتنا من بعدنا وجيراننا وأهل قريتنا ومن حواليها أجمعين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان.
اللهم اقبل بقلوبنا وقلوب هذه الأمة على طاعتك وخذ من ورائنا وورائهم برحمتك. اللهم سلمنا وسلم المسلمين من مضلات الفتن. اللهم سلمنا وإياهم من الفتن والإحن والمحن. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم وحد صفوفهم واجمع كلماتهم على الحق يا Arhamar Rahimin. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kedua orang tua kami ya Allah. Ampunilah dosa-dosa keluarga kami ya Allah, anak istri kami ya Allah. Ampunilah dosa-dosa guru-guru kami ya Allah. Ampunilah dosa-dosa ya Allah hamba ini ya Allah yang lemah senantiasa berbuat dosa ya Allah. Ampunilah kami ya Allah. Ya Allah, anak turun kami ya Allah sampai hari kiamat ya Allah. Jagalah mereka imannya, jagalah mereka Islamnya, jagalah mereka takwanya ya Allah. Jagalah mereka daripada mengerjakan maksiat-maksiat kepadamu ya Allah. Jadikan anak turun kami anak yang soleh solehah, hafid hafidah, alim alimah, da'i da'iyah ya Allah. Jadikanlah anak kami ya Allah anak yang senantiasa bertakwa kepadamu, senantiasa berbuat baik kepada kedua orang tuanya, senantiasa berbuat baik kepada orang lain, berakhlakul karimah sebagaimana akhlaknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kumpulkanlah kami dengan mereka ya Allah di surga firdaus-Mu ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, tolonglah kami dalam urusan kami ya Allah, dunia kami, akhirat kami ya Allah. Tunaikanlah seluruh hajat kami ya Allah, hutang-hutang kami ya Allah. Mudahkanlah ya Allah urusan kami ya Allah. Yang sulit-sulit Engkau mudahkan ya Allah, yang berat-berat Engkau ringankan ya Allah, yang sakit-sakit Engkau sembuhkan ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, diri kami, keluarga kami, saudara kami seiman seislam ya Allah. Jagalah mereka di mana saja berada ya Allah, hartanya, dunianya, akhiratnya ya Allah. Mudahkanlah rezekinya semuanya ya Allah. Innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa ya ibadallah, innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar.